Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sinin nasapoku tege-tege monro sila suraku memuaraki pada sia-sia maneng mabaraka atau ngeta lino akhira. Amin ya rabbal alamin. Oke, sila suraku engka sek diceritaku engka sek dilakai liwa ke dina kubainina. Liwa rekena liwa sekena. Onro seke na namo melok matindro mak dompet to ya namo melok tama kemarak mandie na pacue to dompet na melok jok kamak jama na sopo to dompet na magi onro cana cipe. Biasa tuh engkala ke makor liwa seke na ko benina liwa reke na ko benina melok si matu jok tu pasae benina narimu hadui cuman 10 misak bunak bereang awe kasih nai yako 10 sabu lai tiwi lok kapasae tabe namo bulu-bulu manuk degaga 10 sabu di baluk kupasae batuan na ada aja tak kedigangi keluarga ta niga melotas sapa narikotenia keluarga ta ya jadi abesaki ko beneta abesaki ko anak ta abesaki ko pembantu ta kongka. Ya, maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma anfaqar rajulu fi baitihi wa ahlihi wa walidihi wa khadamihi wa walahu sadaqah. Agi-agi nak berian resengi lakei ribainena ri keluargana ri wijana ri pembantunna wa walahu sadaqah. Manca je pasidekah ya tu. Nari bicara nari telai pasidekah sila suraku semakin malabo tau mas sidekah semakin malabo tau mak bere. Maka semakin ila boyatoy dan lekna pole rifang Allah Ta'ala. Jadi para laki, para bapak-bapak sekalian, ya para laki, angkali ngairo ya memuarif pada namiriki hidayah fang Allah Ta'ala, na de to makadi, de to maseke ko bainita. Ya, jadi tabe ibu-ibu sekalian nareko ang kapale na putoto kapale fang Allah Ta'ala malakai bangsa na yero sabaraki ya ko cau ke palet tabaca bawan yasin tabaca yasin tapi aja tanyaka ngi salah-salah tanyaka ngi bacaan surah yasin ta mamuari yero na taddengi ro seke naro ya dega kon kala kita makuro na poji makadiri na poji ko matin ro masulape dompet na tamak para mandia na farekan toto dompet na jok kay majama na sopoto dompet na ko mapakro ibu sekalian takoci bawan nila kita ya maka na madosa kiga tataki madosa nasaba minnaw ki asenna ya tapi ye kopura ni ramalang ya jok kan mampeli mana melawa dampeng maka ada bapak na tak dampeng ngak kasih ya kumakutan lah kita maka dai magi tu makna maka ada bapak tak dampeng ngak bawan nak yolo maka dai magi tu makna magi sede tak dampeng nak yolo iya tu biasa na tulitat de di mu dompet mu tasilam pak cennya tu tuyul malai bapak aga fale malai iya malai seke mapakoro. Jadi kopura ni ta'ala yang bila dampan ni kopura malambat tuan na ada iero engkai laki nama pakro mesti meto yele pelajaran jadi maka itu si pataronan reguru tak wad dimulai cuk aga sana lai coach laki ye iko maka dika di laki ta maseke laki ta napala lomui topan ritata cuman iero dingnya la dena wad di lebih polari kebutuhan tak melo yelir watuero. Ya misal nami kijok kapasa emelo kiman libale ya rega melo kiman likaju si kotona ro yala ro si famal libale nanya si famal likaju dia na wadi lebih pole kwero ye kolobi maka itu pandritata nakan nani dosa jadi mapakon ro kapang urapi pelatu kakirelal na waktu cinampa cerita-ceritaku mamuare nangka manfaat na lori manang terutama ri sesena to mak bicara nasabah pada angka keluarga ta mamuare itu na pada nawireki hidayah fang Allah Ta'ala na de to maseke-seke nani maka dikadi lauri keluarga ta ribaineta ri wijawijata amin ya rabbal alamin tanah pengang maraja nari kong ketapasala rilalna adaku wabillahi taufiq was saadah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.